Histoire mo ngannduɗaa, alaa ko neɗɗo ronki wontude e aduna, dans la vie. Aɗa anndi, ene heewi jogiiɓe handicap. Aɗa holko woni handicap maɓɓe? Woni koye haqqille o. Mon frère Abdoulaye Thiaw, mi salminiima. Aɗa anndi, won professeur philosophie gooto, meɗɗo desinde puccu. Puccu ngu noon, koko humaa. Holɗo humaa? Humaa koye chaise. Aɗa anndi kay chaise waawaa jaggude puccu noon. Kono noon, o wii ɓe heewi yimɓe dañɓe frein dans la vie. Aɗa holko woni frein maɓɓe? Koye haqqille o tan woni. Mi waawaa yaade yo, mi boniraama yo, giƴiraaɓam ndaɗii kam yo, min mi janngaani yo. 99% e multimilliardaire uji aduna ɗi njanngaani. Jannde ene moƴƴi haa maayi noon. Kono noon, so a ƴeewi ko salaire ma tan njogiɗaa, en général noon mbimi, en général. Kono ƴeew hannde opérateur économique Sénégal tan ƴettata. Kamɓe fof, so ɓe njaltaani, so wonaa Qur'aana de, jaŋde Qur'aana, c'est extraordinaire. Ƴeew commerçant ji men ɗi fof, alaa biyoowo ma heen jaltumi ko e école oɗo. C'est-à-dire kamɓe, ɓe mbaɗaani limité miijooji maɓɓe. Alhaji, ɗum waɗi noon, oɗo histoire mo kaalantumaami, ko cukalel gootel ngel ngannduɗaa koko arti école. Nde ummoto école nde noon, o totta ko lettre. Professeur makko noddi mo haw ari, rokki mo lettre. Wii mo noon, oɗo lettre hoɗo uddit ɗum. Sa yettiima, tottu ɗum yumma. Ko noon, Alhaji, njaafoɗaa, eɗen joginoo ɗum ɗooji seeɗa ɗi technicien o réglanno. Ɗum noon, Adama, waɗde histoire o fuɗɗiima, en njehi. Alhaji Labbel, histoire mo kaalantumaami o, no mbirunomaami jooni ni, ko suka gooto mo ngannduɗaa koko ummi école. Kanko noon, nde o ummi école o yetti, hade makko yaade, professeur makko totti mo lettre. Wii mo, "Ay, oɗo lettre noon, sa yehi, hay gooto hoto tottu ɗum, aan e hoore ma hoɗo uddit ɗum, tottu ɗum yumma, ndeysaan." Aɗa anndi tan cukalel, so tawi yiɗi janngude, nana waɗi lettre sac mum, sukaaɓe nana njeewta, cukalel ngel yeewtaani. Sukaaɓe ɓe nana pija, cukalel ngel fijaani. Sukaaɓe nana kaala, cukalel ngel haalaani. Adama, ko jooni huunde nde feewi noon. Jooni noon, cukalel ngel, haqqille mum fof woni ko oɗo lettre. Holko foti wonde? Cukalel yetti, totti yummum. Kamɓe noon, ɓe ngonaano jogiiɓe moyen no feewi, ndeysaan. O ari, o wii yumma ko, "A, nene, oɗo lettre de, totti kam ɗum ko professeur am. Kono noon, o wii ko hoto mi uddit ɗum, o yiɗi ko aan, yaa uddit lettre o, ƴeewa holko woni heen." Cukalel nana faɗa, ndeysaan. Gooto fof ene wiya holko foti wonde e oɗo lettre. Yumiraaɗo udditi lettre o, janngi lettre o haa gasi, tan yumiraaɗo hiwti woni e woyde. Cukalel ngel kañum ne wii, "Neene, ko woni?" O wii, "A, oɗo lettre de, ko woni heen ko no haawni seeɗa." Cukalel ngel wii mo, "Aan kam, holko professeur am foti winndude e lettre o haa ngonɗaa e woyde, neene?" O wii, "Professeur o wii aan ka génie. Professeur o wii ganndal ma, ganndal ma aan waɗi dépassé oɗo école. Professeur o wii kamɓe ɓe ngalaa ganndal pour jannginde ma aan. Professeur o wii yo mi waɗ le tout haa mi waasa nawde ma hay école gooto. Ko woni e ma ko, min yumma tan waawi jannginde ma. Ɗum noon, à partir d'aujourd'hui, ɓinngel am, anndu a natti yaade école, ko ɗo keddotoɗaa e galle o, ko min janngintu ma ceer." Banndiraaɓe, aduna na yaha, aduna na yaha, haa ngel ɗon cukalel wontoyi scientifique de renommée. Oɗon nganndi ngel cukalel holko waɗi? Cukalel ngel waɗi inventé ampoule électrique. Cukalel ngel waɗi inventé télégraphe. Cukalel ngel waɗi inventé phonographe. Cukalel ngel waɗi inventé centrale électrique. Cukalel ngel waɗi inventé caméra, e ko way noon, e ko way noon. Yumiraaɗo juuti balɗe, fini ñalawma gooto sankiima ndeysaan. Affaire o metti cukalel ngel no feewi, parce que yumiraaɗo on nehi mo. Banndiraaɓe, kettoɗee, neɗɗo alaa ko waawaa wontoyde e aduna. Kadi hay gooto hoɗo waɗ sous-estimé, hay gooto. Hoɗo yii neɗɗo tan mbiya, "Ay, o ko huywere yahata," alaa. Ko yahata ko, ko Allah anndi ɗum. Yumiraaɗo sankiima, cukalel ngel jooɗii haa ɓooyi, ene miijoo yummum tan, yehi yaltinoyi bagasuuji yumiraaɗo. Omo ƴeewa bagasuuji ɗi, omo yiiloo bagasuuji ɗi, haa ɓooyi tan, o tawi heen oɗon lettre mo nganndanɗaa hoore maa, ko professeur makko tottunoo mo ɗum, ndeysaan. Aa, banndiraaɓe, cukalel ngel udditi lettre o, ene ndaara holko woni e oɗo lettre. Adama, huunde nde ne heddii de. O udditi lettre o, bien, c'est bon. O woni e ndaarde holko professeur makko noon winndunoo. Yummako de wii mo, professeur o wii ka jontaaɗo. Yummako de wiinoo mo, ko professeur o wii aan ka ganndo. Yummako de wiinoo mo, professeur o wii aan a natti heƴde e oɗo école sababu nde ganndal ma. Cukalel ngel udditi lettre, ndeke alaa, wonaa ɗum winndanoo e on lettre. Banndiraaɓe, holko professeur o winndi e oɗon lettre? Ah, Adama ari. O wii, professeur o winndi heen, aan yummum oɗo élève. Anndude kala ɓinngel ngel Allah tagi, ko ɓiye o ɓuri wonde nulard, hay dara o anndaa. Ngel ɗo cukalel de ko kaangaaɗo. Ngel ɗo cukalel de ene jogii rafi mo nganndanɗaa hoore maa ko rafi haqqille, ndeysaan, o sellaani. Minen noon, pour sécurité amen, pour sécurité école oɗo, ngel ɗo cukalel waawaa ɗo heddaade. Yo yah. O yaata, aduna makko boni, o wonta ganndo, haa aduna firto, ngel ɗo cukalel dañta hay dara. Yo yaltu, min ndiwii mo école o. Ko ɗum woni ko yumiraaɗo woyannoo, ndeysaan. Ngel ɗon cukalel woni Thomas Edison. Kanko woni l'un des plus grands scientifiques e aduna o. Génération makko. Ko waɗi ko haa jooni hay gooto waɗaani ɗum, ceerno. On nani? Diwanooɗo école, wiyaa yaata, wiyaa ko kaangaaɗo, wiyaa ko malade mental, wiyaa yo riiwe. Ko ngel ɗon cukalel Thomas Edison, ko kanko yehi haa wontoyi neɗɗo ɓurɗo mawnude e banngal science. So wonaa kanko ɓuri heewde talent de, mi yiyaani taw ɓurɗo mo heewde talent e jamaanu makko. Thomas Edison noon, o winndi, o wi'i, "Min Thomas mo nganndanɗaa hoore maa, mi wiyanoo mo ko mi kaangaaɗo. Ko neenam tiiɗɗo o, neenam cuusɗo o, neenam muñɗo o, ko oon walli kam haa ngontumi génie du siècle." Alhaji Labbel a nani ɗum noon, rewɓe tinnoɗee. Rewɓe tinnoɗee, nganndon ko onon tan mbaawi wattude sukaaɓe mon génie ji. So tawi debbo o wi ɓiɓɓe mum ñaamata so wonaa gorko mum addan ɗum ko ñaami, a yii ɓiɓɓe ɓe njogoraani firtude hay dara. Sa nani muñal, muñal ko debbo saabi ene wiyee muñal noon. Debbo sa yiɗi jibinoyde barke janngo, a muñat. Muñetee noon koko metti, ceerno. A fiyete muña, ƴetteɗaa muña, njenneɗaa muña, mbaasa muña, a alaa wutte muña, feet ara, taaske walla koorka, ceerno giƴiraaɓe ma fof ketta, aan a alaa wutte muña. A dañat gorko ñaɗɗo muñanaa ɗum sibi Allah. A dañat gorko coofɗo muñanaa ɗum sibi Allah. A dañat gorko baasɗo muñanaa ɗum sibi Allah. Yo jarane ummaade njeeyoya aan debbo. Yo jarane ummaade 5 heures du matin, njaha ndaddoya ngadda pour yo ɓiɓɓe ma nguur. Ko ɗum woni victoire. Ay ko ɓee ɗoon yummiraaɓe, ɓeen ngoni jibinoyooɓe sukaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ko anndoyteeɓe ɓe, sababu nde ɓe tampu nder galleeji maɓɓe. Ceerno, wonaa caakaan. Faaro debbo woni ko min wuurnata ɓesngu am. Ɗum ko faaro debbo. Debbo anndu ko faaro ma aan. Kono noon, min mi liggantaa ko gorko, alaa, wonaa goonga. Jedduɗo ɗum fof, yo ƴeewoy joom suudu na saa salam. Goo ko kanko wi na saa salam omo yiɗi ɗum. Goo, te ɗum hannde, debbo baɗɗo ɗum fof wiyee ko huywere, wonaa? Kala debbo garɗo biiɗo gorko mbiɗa yiɗ ma, wiyee ka beeɓɗo, wonaa goonga? Ko kanko wi Nelaaɗo saa salam mbiɗa yiɗ ma. O neli ko esclave makko, nde Nelaaɗo saa salam ari e makko ene yiɗi liggey. O wi ɗum ko yaa, ƴeewanam oɗo. Ƴeewanam oɗo neɗɗo. Mo nganndanɗaa hoore ma, min dal, omo yoni mi. Ƴeewanam tan, rewe makko tan aɗa winnda. Parce que on wonnoo esclave baawɗo winndude e sahaa makko. On rewe makko. Ene ƴeewa miracle uji ɗi. Ɓe ngari haa e ladde ene wuli. En mbaɗi caravane. Cey, ya sa salam kecce ngalaa e mum, ceerno. So yimɓe mbiya on poti kay, adde ne woodi puntaaɗo noon. Ko on woni jontaaɗo. Sa nani jontaaɗo ko Nelaaɗo sa salam. O ari haa e naange. Kamɓe fof ɓe ndogi, ɓe naati, ɓe njooɗi e lekki. Ƴeew ɓuuɓri ndi ummi, Nelaaɗo sa salam jooɗi e naange. Ɓuuɓri ndi ummi to wonnoo ɗo, ari jooɗi, woni sara makko. Allahu akbar. Ceerno. Ko yeeyata ko kanko. Waajo noti. Ko yeeyata ko kanko, ñalawma o, ko malaykaaji ngarata na cooda. Commerçant ji, ndeeƴe. Holmo malayka arata boutique mum no sooda? Ko mi grand commerçant. A meeɗi yiide malayka no sooda boutique ma? Grand commerçant kay ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hayde ko malaykaaji ngarata cooda. Njeeygu ngu darotaako. Haw arti noon. O wiya, o arti noon. Famille makko wii mo, "Aan kam, ka kersoowo, kono ya addoy kaalis ma noon." O ari, o wii, "Sohnaajo, min de mbiɗa yinnoo kaalisam." On wii mo, "Ko mbaɗtaa?" Ƴeew Nelaaɗo sa salam no way waawde wonde, ndeysaan, kersoowo. O holli mo caggal, o wiya, "Ko mi jiɗɗo heen resde." O wii, "Oɗo seeɗa kaalis aɗa waawi heen resde?" O wiya, "Ɗum njiɗmi de." Tan o heñi o hooti, ndeysaan. Debbo o neli galle maɓɓe noon. No, hade makko yaade, debbo o wii ma, "Min de, mi yiyaniima debbo. Yaa wii galle mon, mi yii debbo, kono ko mawɗo." Banndiraaɓe, ɓe kooti. Nelaaɗo sa salam haalni galle mumen. Ɓe njehi, ɓe mbaɗi mo attaqué, ɓe mbii, "Pourquoi aɗa wiya aɗa rokka ɓinngel amen debbo nayeejo?" O wi, "On nayeejo noon ko miin o." Ɓe mbii mo, "A, mbaɗen seesa. Aan noon ka nayeejo kono ka mbaroodi de, ceerno. Dañɗo mo fof de ƴettat." Banndiraaɓe, ko on wi ene yiɗi Nelaaɗo sa salam. So debbo dariima wi, "Min joom gallam mi waɗanta ɗum hay huunde. Kala ko manque e dépense yo tottu, sabu kanko woni gorko," a juumi. Aɗa on holko wi nde mariage o waɗi? O wi, "Nelaaɗo sa salam, mbiɗa ena haalan ma hannde. Makka fof no fotiri, ko miin woni ɓurɗo heen jogaade jawdi. Kono à partir d'aujourd'hui, miin woni debbo ɓurɗo waasde e génération." Nelaaɗo sa salam wi mo, "Ɗum ko firti?" O wi, "Kala ko njoginoomi e jawdi mi rokkii ma." Nelaaɗo sa salam wi, "Miin noon ndeysaan mi yiɗaa jawdi. Ƴeewanam tan meew walla seliya mi anndaa. So mbiɗa yaha, mbiɗa yaha haaru hiira, mbiɗa rewoya Allah, mbiɗa waawa ɗum yar, mi sohlaani jawdi ma miin." On njii, rewɓe waɗde muñe. Ayi ko jibini ko. Ha? Waɗde debbo foti ko muñde tan. Debbo kay foti ko ko dañi fof rende e joom galle mum noon. Kañum woni bammum sukaaɓe ma. So gorko ma hoyi a hoyat. Wonaa faaro debbo. Ko gorko ma waɗi fof, fawa heen ɗemngal ma. Haala ka so juuti onon ɗiɗo ma gorko o deƴƴa tan ne ndeƴƴa. Hoore ma tan mbaɗɗa ɗum. Min hay gooto yawata ko mi. Ko mi jogiiɗo fulla e fayida, ɗum wonaa gorko ma kollata ɗum, ceerno. Donc, rewɓe, ngannde ko onon mbatti yimɓe ɓe scientifique uji ɓurɗi mawnude. Onon jibinde président ji ɗi. Mi meeɗi nande président de la République, président Macky Sall, ena haala e yummum. No ñande heen mi hul. Ceerno, kala gonɗo ɗo huunde, kala dañɗo ɗo huunde, kala birtiɗo wiya kaari en nana njaha, saɗa yiɗi jam nde reeno ɗum, ko joom duwaaw. Duwaaw wonaa caakaan, jinnaaɗo wonaa caakaan. Ɗum noon yo Allah wallu. Mbiɗa anndi Alhaji histoire o nan ɗon ƴettu. Mami aran noon saagiilam gooƴi. Saakuuji nayi kaalduɗen. Ɗum noon en calmini, en njuurima banndiraaɓe. Merci beaucoup Imam Sall Guédiawaye. Ah, Adama, hannde noon huunde nde nan ɗon. Kono jooni kam hoto mem haydara, woppir noon tan. C'est bien, c'est très bien. Ɗum noon Allah jaaraama, o jaaraama. Imam, mi salminiima, mi naati e domaine ma seeɗa noon. Mori Kara Gakou, mi salminiima, mi juurimaama. Bawaali Malal kay. Machallah, ko ganndo ceerno. O wi, ƴeew jinnaaɗo no wayi yurminaade. Histoire mo ngannduɗaa ko Baaba Ali nanmi ɗum. O wi, neɗɗo so tawi dañi seero, njaafoɗon. Hay so ko 2 jours, ƴeew njiytaa ko dañi problème. Kono o wi ƴeew, yumma wan ma e reedu mum 9 mois. Wonde reedu fof no wayi muusde. Jibinde ɓuri ɗum muusde laabi 100. Waaji gooto de, Noddi Oustaz Alioune Sall, wi ɗum, ko mi ceeroowo joom suudam. O wi, ko wan ma? O wi, kala ko mbimomi ko jejjitoowo. O wi mo, debbo so wonaano jejjitoowo, so jibini laawol gootol wonta jibinde, c'est fini. Kala meɗɗo jibinde ɓinngel mum gadingel wiyata ko alhamdulillah, c'est fini, mi wonta jibinde hankadi. Ɗum no wayi muusde ni, mais ƴeew ay ka jejjitoowo. A yejjitat noon, haa kadi ngara kadi haa poɗaaji mbiya, "Ii, min de ndekete." Trois points de suspension. O wi, ƴeew, aan noon ko 9 mois, lebbi 9 mbaɗeɗaa e reedu yumma. Ene wula, ene ɓuuɓa, o sellaani, o ñaamataa ko yimɓe ñaamata ko, o ɓornataa ko yimɓe ɓornotoo ko. Ƴeew baabiraaɗo o, waɗa sabandooru mum juutɗo, walla waɗa costume mum cravate, waɗa parfum, yaha, yumma o jooɗoo tan no muña. Jibineɗaa. Jibineede fof e muusde. Ƴeew kadi ɓuri muusde ko nehde cukalel, cukalel ngel ena lada, ene fayi e jeyngol. Bawaali wi, ƴeewa debbo no wayi wonde jaambaaro. O wi, ƴeewa so tawi yaltino tan hawre ngaari, walla hawre ko warata, ƴettat ɓinngel ngel waɗa ɗum caggal, daro, wiya war ɗum, ndeysaan. Kala jinnaaɗo so tawi dañi ɓiɗɗo, ñaagoto Allah kay ko yo ɓiyum ubbu ɗum. Yidde kay ɗon waawi haɗde Adama. Ɗum waɗi, banndiraaɓe, ngartire e haqqillaaji mon. Alaa jiɗɗo ma e les asamaan Allah o so wonaa jinnaaɓe ma. Hoto tampin hoore ma. Kala biiɗo ma mbiɗa yiɗ ma, ene waawi funtude ma. Wallahil azim. Debbo ma so wii ma na yiɗ ma, na waawi wonde wonaa goonga. Gorko o so wii na yiɗi debbo mum, ene waawi wonde wonaa goonga de. Sehil o ko noon. Hoto tampin hoore ma, kono yumma tan, yumma tan, walla bamma tan, waawi wiide ma ene yiɗ ma, pawa junngo ma e kaamil, mbiya wallahi ko goonga. Jinnaaɗo haa aduna firto añcataa ɓiyum. So yiɗi noon ɓiɗɗo o waɗa ko ɓuri bonde, so yiɗi njaltina ɓiɗɗo o galle, so yiɗi mbiyaama mi harminiima aduna e laakara. Kono so a jooɗiima jooni jooni tan a tini, e ɓiye de maayi, walla ɓiye waɗi accident, walla ɓiye yehi prison. Ko tinataa ko ɗum, ko Allah tan anndi ɗum. Ɓiɗɗo waawaa, jinnaaɗo waawaa anndi ɓiyum. Ko tampin hoore ma. Haa ngona baabiraagel noon, haa naywa ɓinngel ma, ɓinngel koye heeñere. Waɗde sukaaɓe, il faut que onon ne ngartiron haqqillaaji mon. Heewi ko neɗɗo waɗata, ko teyre tan. Aɗa jogii salaire ma 200 000, 300 000. Banndiraaɓe, juulde nana ara, yumiraaɓe ko yimɓe noon, ngonaa jinneeji noon. Kono naywuɗaa, naywuɗaa ko fof aɗa yiɗi aduna. Mais ƴeewa sukaaɓe ɓe ngannduɗaa, aan hay 10 000 francs tan a yiɗaa hokkude yumma, 10 000. Bono yoni ko haali fof pawa heen konngol. Aɗa na yeddondira e mum. Alaa e ma raison. Kono wallahi, won sukaaɓe nan ɗo, won yimɓe nan ɗo, mbii mi jogii ko galleeji mumen. Meeɗaa ittude 50 000 francs ndokki yummumen. Debbo ma de so wiima sonnoyam ɗo leeso 1 million, hiirata de a addaani. Kala cuub joɗɗo debbo ma na ɓorno. Kala wutteeji joɗɗi na ɓorno. Telefonaaji ceerɗi jogoto. Kala ko faati e privilège ene jogii. Mais yumma alaa ɗum. Yumma jibinɗo mo o. Caabiiɗo ngannduɗaa on debbo o de hannde ko on debbo pawɗaa dow yumma. Te ɗum waɗooɓe ɗum ne keewi noon. Holko mbiitaa? Ah, mère o de naywi hankadi. Nayeejo kay ɓurma yiɗde aduna noon. Hay nayeejo ɗo jooɗi fof miijotoo ko maayde. Ƴeew jooni, ɓinngel ma jooni so sellaani, ceerno hay dawde a dawataa. Ƴeew yumma so sellaani ngonɗaa ko yiɗi. Mère, ça va, a samori? Non, alaa problème, sood paracétamol tan, inchallah, fatigue ma tan. Ay. Hay ƴettude temps ma ni, njeewtida e yumma, walla kokka ɗum ni huunde a watta ɗum. Ceerno, ɗum ko jam. Ɗum waɗi noon, njiya joom jawdi, walla joom moyen, walla joom liggey ko haali fof wiye wonaa goonga. Ay. Ɗo haɓi fof foole, koye problème aji woni, de gauche à droite. Ñande fof koye problème woni. Rafiiji wonata, problème aji wonata, musiba tan. Kala ko njaagoriɗaa tasat, a liggaaka. Hoto tooñ goggo ma, hoto tooñ koddiiɓe ma, hoto tooñ ɓe liggotoɗaa ɓe. Ɓen ɓurma duwaaw, ɓe ndaɗete tan. Kala gorko mo kaɓɗaa foolete. Hoto tooñ ɓe. A wonat entreprise ma kaɓeɗaa ɗon. Gorko hono ma, ittu ma, hoynu ma, walla riiw ma, walla won, a walaa ko mbaawɗaa e mum. Ɓurma duwaaw noon. Sa liggiima ɗum jaggataa, sa ƴettiima ɗum wa hay dara, so on kaɓii fii ma, ɓurma duwaaw. Sa yehi police fool ma, sa yehi tribunal gaño ma. Ay, kaalis ma fof bona, alaa ko mbaawɗaa heen. Ƴeewto hoore ma noon. Hoto tampin hoore ma. Kala ko liggiɗaa bonat. A alaa duwaaw tan. Njiyaa noon neɗɗo ne yeeya coccorɗe, aɗa jala ɗum, mbiyaa o yaata. Ƴeew jeeyowo coccorɗe o, yaha haa wontoya multimilliardaire e dow ma aan. Aan jalannooɗo mo, o ɓuri duwaaw noon. Sa alaa duwaaw, sa yiɗi njogoɗaa 1000 milliards e compte uji ma fof, tôt ou tard ma bonoy. Walla so bonaani ne kay, a wuurta heen nguurndam mbelɗam. Ɗo ngonɗaa fof ngontaa koye problème. Taweɗaa fof aɗa woni e problème. Ɗum waɗi njiyon milliardaire ɗo woni fof woni e dugde. Leydi ndi kay no yoori. Minen kay ñaamataa heen ko moƴƴi, yarataa heen ko moƴƴi, ɓornotaake heen comci. Ɓiɓɓe mum nguuraani heen. Alaa heen oto, alaa heen galle. On milliard ko nafma aan? Hay dara. Sakkotaako hen, muddotaako hen. Ii! Ndin jawdi kay ko baasal ɓuri ɗum. Parce que alaa duwaaw. Ɓay sa woni joom duwaaw, jogotoɗaa ko salairel 50 000 francs. Jiiɗo mo fof sikka ko 2 millions jomnotoɗaa. Adama, aɗa wonde e giƴiraaɓe ma nii. Ɓe njogoo salaireaji ɓurɗi salaireaji ma. Kono wallahi ko mbaɗtaa ko, hay so ɓe njoɓetenoo 500 000 par mois, ɓe mbaawaa ɗum. Ko duwaaw wiyetee noon. Holko hokkata neɗɗo duwaaw? Ɗoftaade noon jinnaaɓe ma. Hoto tampin hoore ma. Hoto mawnikino, leskino, ceerno. Leskino. So tawii ko mawnikinaare, wonaa yumma jeyta ɗum. Njaafoɗon e konngol, ɓoorannooɗo ma haa laaɓa na lootma. Ena waɗa goɗɗum e goɗɗum. On aɗa waawi yeeyde ɗum affaire. Ɓe nganndanɗaa hoore ma, hay yummu men, sena ngara galleeji men ko rendez-vous. Cuusa hay noddude mo téléphone, ndeysaan. Cuusa hay wiide mo mbiɗa jogii innde janngo. Hay sena kaalan ma, ma ŋaaño koyel. Ii, min de mbiɗa jogii innde janngo. An haal tan, ngona e wullude ma. Ko nafan ma? Hay dara. Ɗum waɗi ay ndonka yaade, projetji ma fof ndaro. Giƴiraaɓe ma cikka noon, ndeysaan, an yeeɓate, ɓe njeeɓanima de. Yimɓe ɓe ko parɓe ma ko ɓooyi, ceerno. Ƴeewen duwaaw. Sukaaɓe, sa dañi 10 000 francs ma tiiɗɗo, saɗa waawi heen soodande yumma sandwich belɗo, naw ɗum, ndokka ɗum. Saɗa waawi ittude heen 5000 francs, ndokka ɗum, wat. Kala ko ndokkuɗaa yumma, aan e hoore ma, a fotaani faarnoraade mi rokkii neenam noon. Ko force noon. Mi wottiima, walla mi hirtiima, walla mi soodii jasner. Ko force. Yumma, a fot waɗande ɗum haa aan e hoore ma njogoɗaa 1 million jooni jooni, mbiya, "A, oɗo 1 million tan njogiimi." Mais neene, ndaa min rokku ma 1 million ɗi. Ɗum ko ustanto ma, ɓeydot tan. Kono sikkude noon, ko dajale, waɗde 10 000, 10 000 haala, ɗum ko haala tubakooɓe, ko tubakooɓe mbiyan ma, "Non, mi suwaa taw dañde mbiɗa rokka." Eey, yumma e bamma ngalaa heen. Mi suwaa taw dañde o, yumma e bamma ngalaa heen. Mbaɗen profito, en fait. Parce que sa waɗaani profito, un jour, ma jooɗo haa ɓooya, hoto yumma woni? A, o mon baamuli. Mbiya, "Min noon, so mi anndiino, so mi anndiino noon hankadi, aɗan ɗo kay." Koni ko ɓee ɗon njogii chance. Yumma e bamma no nguuri. Non, ene jogii chance. Ah, min de, so tawii no Baaba Labbo no wuuri haa hannde kam, wallahi mbiɗa anndi ma wat heen ko heewi. Hooram tan nganndumi. Yumma e bamma no nguuri. Au lieu mbaɗa profito e maɓɓe, 50 000 mo ndañɗaa o, pecca ɗum e maɓɓe. Ndeysaan, aɗa yeeɓa ɓe. Aɗa ñaama teew, aɗa ñaama gertooɗe ma, galle ma, yumma ndeysaan ko gosi hirsoto. Debbo ma no waɗi wutteeji jooɗɗi, ene waɗi parfumŋaaji cerɗi, yumma ndeysaan alaa hay vaccin moƴƴo, ceerno. Ɗum ɗo cikkaama jigi. Jigataama. Jigataama. Njiyaa noon mo ngannduɗaa mbiɗa ko huywere leegal. Oɗo huywere yahata. Fina ñalawma gooto, wirto ma e V8 na yaha laawol mum. Fina ñalawma gooto, sooda galle mo ngannduɗaa aan e hoore ma a haawete. Mbattintoɗaa ko yaade aɗa liggoyoo ɗum. Mbattintoɗaa ko yaade ɗo jooɗii fof aɗa bonna innde mum, mbiyaa ko drogue yeeyata. Walla ndi jawdi laaɓaani, ko min nganndani mo ko, hay dara anndanaa mo. Ɗum tan ndeymi, o nganndaa o, triya. Triya. Ko triya ne dañaa ko dañi ko tan waɗde. Gaccen ɗum. Neɗɗo yo ƴoƴ. Neɗɗo yo ƴoƴ. Philosophe gooto wi, diine Islam ko goonga walla wonaa goonga, min de mbiɗa gumi ɗum. Ɓe mbii mo to pawɗaa ɗum? O wi Allah wi ma aljanna nan ɗo, sa waɗi ko moƴƴi paaɗaa ko e aljanna. Jahannama nan ɗo, sa waɗi ko boni jahannama paaɗaa. O wi min kay waɗde mi waɗa ko moƴƴi tan. So aljanna no woodi, ma mi naat. So aljanna alaa kam min, mi pertaani. Gasi. Waɗde jinnaaɓe ma, ene woodi woodaani, waɗ essayé tan ƴeewa. Ko dañɗaa fof rokku ɓe. Jinnaaɗo ma yo ɓurane ɓiye mo jibinɗaa o. Ay ɓiɗɗo no e welde. Jinnaaɗo ma yo ɓurane debbo ma. Ɗum waɗi subhanallah. Banndiraaɓe, yimɓe ɓe yo ngartir haqqillaaji mumen de. Njiyaa debbo mo ngannduɗaa, darotoo kene ƴattondiro e esum. Ƴeew tan ɗum ɗo. Na woyna esum, jamma e ñalawma, na haɓa e esiraaɗo, pindira goɓɓe. Mbaɗa fof, gorko o wona e wiide, non, c'est-à-dire, aɗa anndi meeruuji ɗi ko ay. Walla ngarta tan debbo ma doga hiwto wiye